Dobrak dia punya pintu. Itu soal gampang. Kenapa ya? Beli sepatu buatan Jepang, modelnya menarik, belinya berebut. Rubuhin palang pintu, soal gampang. Tiang listrik bisa gua cabut. Main-main, Bang. Ya, orang ada semua. Alhamdulillah, Bang Ando. Iya, iya, nggak ada goib, Bang. Allah, ya Allah. Bang, lihat banyak duitnya yang bagi duit. Kalau ngomong-ngomong, Ayo mau ngomong. Jalan blok banyak duri. Iya. Lewatannya ke rumah kawan. Heeh. Golok diambil, gua ngeri. Gimana mau ngelawan? Gua mana golok lu? Gua diketek kayak dia.